Sprungufyllingar í Grindavík eru á meðal þess sem stefnt er að í nýrri aðgerðaráætlun sem verður kynnt í næstu viku. Bæjarstjórn Grindavíkur hefur þegar ákveðið að leggja 30 milljónir króna í viðgerðir á götum bæjarins. Íbúar á Völlunum vilja borgarafund með Hafnarfjarðarbæ vegna áforma stórfellda kolefnisbindingu. Tæplega 70 umsagnir bárust skipulagsstofnun, flestar neikvæðar. Nýr forsætisráðherra Bretlands ætlar ekki að senda hælisleitendur til Rúanda. Hann hefur tekið við lyklavöldum í Downingstræti 10 en er ekki alveg fluttur inn. Ríkið ætti að friða lundavarp á eigin landi og banna sölu á lundaafurðum því stofnun á niðurleið. Þetta segir eitt helsti sérfræðingur landsins lundastofnun. Margfaldur íbúafjöldi Akraness hefur skemmt sér á írskum dögum. Hátíðin er hámarki í kvöld og er talin vera sú fjölmennasta til þessa. Gott kvöld. 16 manns voru drepnir í árás Ísraels hers á skóla Sameinuðu þjóðanna í flóttamannabúðum í Núseirat á Gaza síðdegis. Meirihluti þeirra voru börn, samkvæmt heilbrigðis yfirvöldum þar. Talið að 7000 manns hafi leitað skjóls í skólanum. 75 voru særð í árásinni. Yfirvöld á Gaza segja sprengjum hafi verið varpað á skólan úr orrustuþotum. Mikill erill á Al-Aqsa spítalanum þangað sem flestir voru fluttir til aðhlynningar eða í líkhús. Ísraels her segir aðdraganda árásarinnar til skoðunar. Síðustu dagar höfðu vonir glæðst að Ísraelar og Hamas næðu samningu. Stefnt að því að aðgerðaráætlun framkvæmdanefndar málefni Grindavíkur líti dagsins ljós í næstu viku. Þar verður meðal annars kynnt hvernig farið verði að því að fylla upp í sprungur í bænum. Bærinn hefur samþykkt að leggja út 30 milljónir fyrir viðgerðum á götunum. Á að laga þetta eða á að rífa húsin, hvað að gera? Það er engin svör við neinu. Þess að við sjáum sjálfum undan, það hefur ekki náhuga að búa þetta. Það eru margar spurningar sem brenna á íbúum í Grindavík. Framkvæmdanefnd vegna jarðhræringa í Grindavíkurbæ hefur unnið að tillögum framhald aðgerða í Grindavík og samkvæmt upplýsingu fréttastofu eru þær nánast tilbúnar og tilstendur að kynna þær á komandi dögum. Eitt af því sem lagt til þar að ráðist verði í aðgerði til að fylla upp í sprungur og holur í bænum. Hérna sérum við eitt glæsilegasta útsýni í Grindavík. Það er innsiglingin. Grindavíkurbær samþykkti á dögunum að setja 30 milljónir króna í nauðsynlegar viðgerðir á götum til að tryggja að bæjarfélagið haldi þeim sérhæfðu verktökum sem unnið hafa við sprunguviðgerðir. Með þessu á að brúa bilið þar til fyrir liggur nákvæm greining á skiptingu kostnar milli þeirra aðila sem eiga að hlutast til framkvæmdina. Ásrún Helga Kristinsdóttir, forseti bæjarstjórnar, sagði í samtali við fréttastofu í dag að bæjaryfirvöld í Grindavík vildu gjarnan sjá einhverja vinnu fara í gang við sprungufyllingar. Þá sé líka horft til þess að opna bæinn en til að svo megi verða þurfi að tryggja öryggi þeirra sem þar fari Á fundi bæjaryfirvalda, aðgerðastjórnar og framkvæmda nefndar á dögunum var rætt hvernig hægt væri að leggja af lokunarpósta á leiðumni í bæinn. Áður en af því getur orðið þarf þó að girða af ákveðin svæði og tryggja önnur með því að fylla upp í sprungur. Tveir voru handteknir skammt frá Þykkvabæ í dag eftir að sérsveit ríkislögreglustjóra var kölluð þangað. Lögreglan á Suðurlandi staðfesti þetta í kvöld en vildi þó ekki upplýsa annað en að málið snerist ágreining milli landeigenda og rannsókn þess væri á frumstigi. Fyrir í dag var greint frá því að skotið hefði verið á gröfu þar sem maður var að störfu. Íbúar á Völlunum í Hafnarfirði vilja íbúakosningu vegna áforma kóta terminal stórfellda kolefnisbindingu í Straumsvík. Umsagnartími rann út í gær og 70 umsagnir bárust, mestmegnis frá ósáttum Hafnfirðingum. Íbúi vill borgarafund með kjörnum fulltrúum og að Carbfix sitji heima á meðan. Umsagnartími skipulagsstofnunar kóta terminal verkefnið rann út í gær. 69 umsagnir bárust og einkenndust af óanægju og tortryggni íbúa. Yfir 5000 manns hafa skrifað undir mótmælaskjal þar sem þessir krafist að verkefninu verði fundin nýr staður eða að íbúakosning fari fram staðsetninguna. Arndís Kjartansdóttir og Ragnar Þór Reynisson eru búsett af Völlunum og stofnuðu Facebook-hóp málið. Hann telur nú á 4000 meðlimi. Já, ég var vel að segja það. Það komu mjög óvart hversu góð viðbrögð við fengum. En það kom okkur líka óvart hvað voru margir Hafnfirðingar sem bara vissu ekkert málið. Og málið samt komi á þetta stig.
Ef allt gengur eftir mun Kota Terminal flytja inn 3 milljónir tonna af koldíoxíði og dæla ofan í jörðina í Straumsvík innan við kílómetra frá völlunum. Það er rosa fáir sem að vissu af þessu og þau segja alltaf að það búið að vera að kynna þetta, en þetta hefur greinlega ekki náði í gegn til fjöldans. Við myndum gjarnan vilja kalla eftir borgarfundi með íbúðunum og bæjarstjórn. Það sem að Carbfix býður bara heima á meðan því þeir eru búin að halda nokkra góða fundiðina. En það verður fínt að fá að tala beint við bæjarfulltrúana og við bara bæjarbúið að fáum að eiga þetta samtal við okkar fulltrúa. Ef þetta gengur upp á Hellisheiði þá lítur að ganga hér líka. Hvernig finnst þér svona upplýsingagjöfin hafa verið í þessu máli? Mér finnst hún alltaf að verið sáralítil svona. Sko, ég var ekki búin að kynna mér þetta eitthvað þannig, en mér finnst þetta frekar fárulegt, sko. Hvað er svona, er það helsta, er það svona bara hvað er nálægt á í bænum? Já, klálega. Hefur eitthvað, hvernig finnst þér svona kynningin á að veri? Finnst þér svo vitið nægilega mikið þetta allt saman? Nei. Já, ég svona, vil nú sjá eitthvað meira þetta. Já, betri fræðslu. Betri fræðslu og... Og hvað finnst þér svona við fyrstu sýn bara sem íbúi að fá þetta hingað? Já, meðan við það sem ég hef heyrt, þá engin hætt á þessu. Út í heim, nýr forsætisráðherra Bretlands, Keir Starmer, hefur sett það í forgang að bæta efnahaginn. Þá verða hælisleitendur ekki sendir til Rúanda. Ný ríkisstjórn hélt sinn fyrsta fund í morgun. It is absolutely fantastic to welcome you to the cabinet, our first meeting, and it was the honour and privilege of my life. To be invited by the King, His Majesty the King yesterday, to form a government and to form the Labour government of 2024. Skipað hefur verið í helstu embætti ríkisstjórnar verkamannaflokksins sem vann stórsigur í þingkosningum á fimmtudag. Helmingur ráðherra eru konur. Starmer lagði á fyrsta ríkisstjórnarfundinum áherslu á að stjórnin myndi láta verkin tala. Hann sagði fjölmiðlum eftir ríkisstjórnarfundin að ekki yrði af áformum fyrri stjórnar að senda hælisleitendur til Rúanda. Look, the Rwanda scheme was dead and buried before it started. It's never been a deterrent. Look at the numbers that have come over in the first six and a bit months of this year. They are record numbers. Starmer ætlar á morgun að heimsækja ráðamenn í Skotlandi, Wales og Norður Írlandi. Þá verður þriðjudagurinn helgaður efnahagsmálum. The number one mission of the Labour government. And so we discussed at cabinet and have started the work on driving growth and to make sure that growth is everywhere across the whole country. Starmer fékk í gær lyklavöldina Downingstræti 10 sem verður heimili fjölskyldunar. As to finding my way around, I've got a basic understanding of the rooms I've used so far here. And that's good, but there are plenty of hidden places I'm yet to discover. And no, we're not unpacked quite yet, but we will be soon. Umbótarsinninn Masoud Pezeshkian hefur verið kjörinn forseti Írans. Pezeshkian sem rúmlega 70 hjartaskurlæknir, þingmaður og fyrrum heilbrigðisráðherra hafði betur gegn harðlínumanninum Saeed Jalili í seinni umferð forsetakosninga í gær. Hann fékk rúm 53% atkvæða. Nýi forsetinn lofar bættum samskiptum við Vesturlönd og að rýmka reglur klæðaburð kvenna. Þó þykir ljóst að það verða brattan að sækja hjá forsetanum enda völd klerkastjórnarinnar og embættismanna mikil. Boðað var til kosninga eftir að fyrrverandi forseti, Ebrahim Raisi, fóst í þyrluslysi í maí. Frakkar virðast hafa viljað refsa forseta landsins í fyrri umferð þingkosninga en eru rægir við að veita þjóðfylkingunni hreinan meirihluta, segir franskur stjórnmálaskýrandi. Flokkurinn fær ekki hreinan meirihluta í seinni umferðinni samkvæmt nýrri könnun. Undirbúningur fyrir seinni umferð þingkosninga í Frakklandi og morgun á loka metrunum. Macron forseti boðaði til kosninga fyrir mánuði eftir stórsigur þjóðfylkingarinnar í Evrópuþingskosningum. Flokkurinn hlaut flest atkvæði í fyrri umferð þingkosninga 33%. Meðal stefnumála þjóðfylkingarinnar hert stefna gegn innflytjendum og þeir eru margir uggandi. Mais c'est très humiliant, je veux dire, bien sûr, c'est une façon de dire qu'il y a des Français qui seraient suspects, alors que vous avez, parce qu'ils ont des ascendances étrangères. Mais c'est aussi dangereux au niveau de l'union nationale, c'est-à-dire qu'on n'est plus une seule nation, on n'est plus un seul peuple.
Franskur stjórnmálafræðingur segir að svo virðist sem kjósendur hafi vilja refsa Macron í fyrir umferð kosningana síðustu helgi. But on the second ballot, they seem to be scared with their own audacity and don't want to give power to the extreme right and will make sure that they do not have a majority to govern. Þannig megi líta á málin, jafnvel þó að þjóðfylkingin nái naumum meiri hluta. Sæti eru í neðri deild franska þingsins og 289 þingmenn þarf til að ná hreinum meiri hluta. Samkvæmt nýrri skoðanakönnun Ipsos í gær fær þjóðfylkingin 175 til 205 sæti á morgun, bandalag vinstri flokka 145 til 175 og bandalag miðjuflokka sem flokkur forsetans tilheyrir 118 til 148 sæti. Vinstri og miðjuflokkar hafa tekið höndum saman og freista þess að koma í veg fyrir að þjóðfylkingin fái hreinan meiri hluta. Lundin í hættu og því að þetta banna sölu á honum. Þetta mat eins fremsta sérfræðings landsins lundastofnun. Hérna eru semst 1,1 milljón varpóla. Það aldrei allar notaðar í einu. Það svona milli 60-90% sem orpið í hverju ári. Svona almennt séð. En hérna eru á Stórhöfða og heima í stærsta varpið. Það eitthvað yfir 400.000 holur hérna samtals. Þetta í mörgum varpum. Og hérna orðum við suður frá Stórhöfða eða vestur hérna á Álsey, sem stærsta einstaka lundavarp á Íslandi, 230.000 pör. Lundastofnun í hættu, samkvæmt nýrri skýrslu. Erpur segir að lundin hafi verið ofveiddur í yfir 200 ár og veiðarnar ekki taldar sjálfbærar. Umhverfisstofnun biðlar til veitingamanna að gæta hófs við veiðar og sölu á lundakjöti. Þannig að ástandið ekkert mjög gott. Það vísu búið að vera að skána hérna viðkoman á framungaþanlinin hérna í eyjum og sérstaklega sem hefur verið hérna vest ástandið. Og það mjög gott, en það ekki nóg til þess að viðhalda stofnunum. Þannig að hann á niðurleið ennþá og alla veiðar bætast við það. Langtímafækkun talin skýrast af uppsöfnuðum áhrifum veiða og óhagstæðum umhverfisaðstæðum eins og háum sjávarhita. Þetta samkvæmt niðurstöðu óháðara sérfræðinga upp úr gögnum Erps Snæs sem hefur lengi fylst með lundanum. Og svona ágætt að fá það staðfest að þetta var alltaf rétt þessi 10 ár sem hefur verið búið að tala mynda, en það hefur voða lítið gest og varandi úrbætur þá væri sölubandlumins einn mjög sterkur þáttur. Síðan líka spurning að ríki sín í fordæmi og friði sín eigin vörp fyrir veiðum þegar eiga daldið af kolonium, málmei til dæmis í Skagafirði og sína það svona gott fordæmi. Flókið samband mannsins við hvali til umfjöllunar á nýri myndlistasýningu á Seyðisfirði. Eitt listamannanna segir margt á huldu hvali og áhrif manna á heimkynni þeirra í djúpinu. Sýningin Sjávar blámeir í Skaftfelli á Seyðisfirði þar má sjá hvala líkneski koma úr kafinu eða gólfinu, sundur skorið eða flensað eins og í hvalstöð. The exhibition is it about sympathy for the whales? The exhibition is about the complicated relationship that humans have with whales. It's a very, very different perspectives. I think it kind of suggests something of that complication. Hval reka eru líka gerð skil og reynt að sýna hvalin sem einstakling frekar en hóp. Þetta verk sem við höfum kallað hvalreki og það sýnir hérna 21 blek teikning sem að sýna hvali sem hafa rekið að ströndum viðsveraðum veröldunum með Íslandi og ýmsa aðra staði. A lot of them are ship strikes, a lot of them are for reasons of sonic interference from ships and all kinds of military or marine soundings technology and so on. Whales beach for many reasons, some of which are understood, some of which are aren't. Hvalir eru nú sjaldséðir í Seyðisfirði en þar var hvalveiðistöð á árum áður. Með drónatækni hægt að leyfa fólki að fylgjast með augnablikum í lífi dýranna. It's complicated and so we're involving here that idea that we don't know. There's a lot about whales we don't know. Og frá Seyðisfirði förum við upp á Skaga, þar sem írskir dagar á Akranesi eru að ná hámarki. Þar Linda Blöndal, fréttamaður. Linda, Skagamenn gátu ekki beinlínis kvartað undan veðri í dag, er það?
Nei, Sigga, alls ekki. Það er búið að vera frábært veður hérna í dag og bærinn stappfullur af auðvitað bæjarbúum og gestum þeirra. Nokkur þúsund tóku þátt í brekkusöng sem var upp klukkan 7:30 og þau eru að tínast héðan frá brekkusöngnum og á þann stað þar sem var stórtónleikar byrja, það er lopapeysan. En við fórum bæinn í dag og við skulum sjá brotabrot af því sem við urðum vísari. Var það? Bara geðvegt. Já, varstu ekki hrædd? Jú, mjög. Hvernig varstu þetta? Ég var mjög hrædd. Ég er ennþá titra, sko. Varstu að frík út? Já, mjög. Varstu ekki svolítið brjálæðislegt? Smá, en bara maður venjist þessu. Ég var að taka vídeo allan tíma. Já, þetta rosalega gaman. Þetta ógeðslega mikið fjör. Mælum við! Elsku á ísku daga. Eru einhverjir fasti liðir alltaf á ískum dögum sem að þú missir ekki af? Já, ég nú reyni bara svona að kíkja á flest allt. En mann og kannski minnast að það eru tónleikar á torginu en að klukkan 7:30 í kvöld. Pönk tónleikar. Það endilega allir að mæta það. Ertu að spila sjálfur? Já. Rosalega datt mér það. Já, en já, það er alltaf, ég ætla ekki að missa því. Er þetta alltaf svona? Alltaf. Það reynda meira, sko, það líka niður á bryggju, þannig að þetta dreifist svolítið meira núna. Þetta bara helgin. Þetta bara helgin sem að skamenn kom saman, skemmta sér og hafa bara gaman á lífinu. Bara alveg dásamleg helgi. Líkar upp á mannlífið. Já, einmitt niður á bryggju og þar erum við, en þetta var brotabrota því sem var í gangi í dag á Akranesi. Frábært veður, aðeins fara að hversa núna, en það er að byrja stór tónleikar og það má kannski segja að það sé bara eins og þjóðhátíð á einu kvöldi, annar viðburðastjórnaði hérna. Já, sko, það sem að verður í gangi hér í kvöld eru sannarlega stór tónleikar. Ég ætla að fá þig til að segja hverjir koma. Hverjir koma fram? Já. Það er nú eiginlega bara stórskotaliðið í hérna bransanum, sko. Það er Bubbi Mortens, Helgi Björs, Sigga Beinteins, Stulabandið, GDRN, Aron Khan, Úlfur, Auddi og Steindi og margir, sko. Margir viðbótt. En segjum mér, sko, hvað myndir segja hátíðinni í ár? Það er búið að vera alveg stappfullt hérna, alveg rosalega gaman að vera hérna. Heldur það sé kannski met? Ég myndi segja að þessi hátíð ár eru bara með best sóttustu hátíðunum sem hefur verið haldin. Hún er búin að vera að standa af síðan á þriðjudaginn. Byrjuðum, keyrðum hérna íska daga í gang með svona veki upp gamla rúntinn og svo er bara hver og annar viðburðum búin að taka af, já. Taka við. Segðu mér hve margir voru í brekkusöngunum núna? Brekkusöngurinn hefur örugglega verið svona 8-9.000 mann svona með myndirna sem maður er búin að sjá, sko. Já. Og í kvöld var það hve margir? Kvöld ætli verið ekki svona 4-5.000 manns eitthvað þannig. En hátíðin sem slík er náttúrulega bara líka fjölskylduhátíð og margt búið að gerast í dag, sko. Kjalla fyrir þá, góð skemmtun. Takk aðeinslega fyrir. Við sendum náttúrulega bara stuðið yfir til ykkar og hefðu ekkert að gera komið þá bara Akranes. En ég sendi aftur yfir til ykkar þessa gleðistrauma. Já, það er greinilega fjör á skaganum í kvöld. Við ætlum að fara þaðan vestur á Arnarfjörð því landnámsmenn við Arnarfjörð gætu hafa brennt þang til að búa til svart salt og nota það til að fara í gufubað. Fornleifar benda til þess að þar hafa verið þétt byggð við upphaf landnáms. Þetta hús er svolítið sérstakt. Við vissum ekki alveg hvað við áttum að halda það fyrst af því það voru kolsvert gólf í því og það var samt engin kol. Í byggingunni á Auðkúlu fundust engin eldstæði sem gáfu til kynna að hér hafi verið smiðja. Rannsóknir sýndu að þarna var þang að ræða. Við höllumst núna að vinnu til að okkar er að þetta sé þangbrennsla til að gera svart salt. Slík saltgerð var þekkt í nálægum löndum. Grafið hefur verið á þremur bæjum en fleiri skálar finnast í Arnarfirði. Hérna er langöldurinn og hérna svo viðbygging og svo var annar þarna út, sem sagt annar útgangur. Fyrir neðan það er öskuhugurinn. Við skálan var jarðhýsi. Þar voru vefstólar og merki að fólk hafi matast þar. Það er gríðarlega stór opn í þeim sem hefur verið svona eins konar boxopn og það er mikið eldsprungnu grjóti. Og það er allavega mín kenning og margra annara að þeir hafi í rauninni verið með gufubað hérna inni.
Í tilefni lýðveldisammælisins geta gestir á Hrafnseyri skoðað uppgröftin og muni sem fundust í rústunum. Hérna svo könnunarskurður sem við tókum 2020 og opnuðum í tilefni sýningarinnar. Í gólfi skálans fundust leifar af beinum. Margrét segir það vísbendingu að þar hafi verið eldstæði og fólk hafi matast. Hérna í efstu hillunni er arður, til dæmis þetta stórast ekki hérna. Og hvernig með eins og svona torkennilega hluti eins og hérna, hvernig veistu hvað þetta er? Ég vissi ekkit hvað þetta var því við grómaði upp, en ég setti mynd á Facebook og hérna bara á eina við 10 mínútum var kollegi minn búin að greina þetta. Aldursgreining gefur til kynna að allt frá 884 hafi verið unnin kol og járn á staðnum. Í ágúst hefst frekari uppgröftur á Hrafnseyri. Fornleifafræðingar vilja staðfesta tilgátur að þarna hafi verið byggð frá fyrstu árum landnáms. Bara með tímanum þá held ég við náum vonandi að kortleggja með ýmsum aðferðum fornleifafræðinnar í rauninni hvernig landnám hófst hérna í þessum fyrir. Og þá var veðri. Á morgun léttir smám saman til á Norðurlandi og jafnvel á Austurlandi síðdegis og þá ætti hitinn að hækka aðeins. Áfram verður svipað veður sunnan og vestanland sem þó geti þykknað upp vestast á landinu seint á morgun. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfurnar næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. Áttaleiða úrslitin á Evrópumóti karlalandsliða í fótbolta kláruðust í kvöld. Þar með ljóst hvaða lið mætast í undanúrslitum. Skagamaðurinn Viktor Jónsson var í miklum ham þegar IA burstaði HK í bestu deildinni í fótbolta. Landsmót hestamanna stendur sem hest í Víðidal í Reykjavík. Þetta og margt fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Sprungufyllingar í Grindavík á meðal þess sem stefnt að í nýrri aðgerðaráætlun sem verður kynnt í næstu viku. Bæjarstjórn Grindavíkur hefur þegar ákveðið að leggja 30 milljónir króna í viðgerðir á götum bæjarins. Íbúar á Völlunum vilja borgarafund með Hafnarfjarðarbæ vegna áforma stórfellda kolefnisbindingu. Tæplega 70 umsagnir báru skipulagsstofnun, flestar neikvæðar. Nýr forsætisráðherra Bretlands ætlar ekki að senda hælisleitendur til Rúanda. Hann hefur tekið við lyklavöldum í Downingstræti 10 en ekki alveg fluttur inn. Ríkið ætti að friða lundavarp á eigin landi og banna sölu á lundaafurðum því stofnun á niðurleið. Þetta segir einn helsti sérfræðingur landsins lundastofnun. Margfaldur íbúafjöldi Akranes hefur skemmt sér á írskum dögum. Hátíðin hámarki í kvöld og talin vera svo fjölmennasta til þessa. Fréttatíminn á enda. Við segjum næst fréttir í útvarpinu klukkan 10 og svo verðum við að venju á vaktin í alla nótt á rúf.is. En við ætlum að kveðja ykkur með myndum af götuleikhúsi Hins Húsins að stíga dans við ljúfa tóna í Hörpu. Ef grant lagt við hlustir má heyra að lagið Esjan sem betur þekkt í flutningi Bríetar. Verið sæl. Thank you.